Dinini shal belai na nangkuk mane abore bagai dinini rally norok saidu mano circuit house ni simi Rabindra Bhavan jara kita buk jeng edisi ni yakbati edisi ni MDC kita membai thaisa thani shalai ke haifano puila to memno thaka hamsi maya parnai tangai hangge lukorone kabangma hamjak mangmanei bo lukorokni je manthai shop thaino bukhangni kok sanani sabai ta samung thainani opportunity manei lukorone kabangma hamjak mangmanei bo koplai angge sido asuka MDC ni position manka inke election paimani ya gulo MDC position no mamani ya gulo sing tabuk no puila membai malai thaki dong chini khorang bai angge inke puila to bo MDC manmani bagai belai na thaka hamte hamjak ma chini khorang angge ang sabai thangbo memno no maya faro inke tinini shal hayung ganangai habusaroni shal world indigenous ni angge bo hamjak ma te khaka ham ani sabai thangne angge bo te chini khorang ni angge bo no hamjak ma ya faro inke mem tinini shal no rugai edisi ni hafang bai lwa jizak tinini all shal belai na kaisa historical hinai mano abono tibui lukrok no tam pokasana musu yakba thaisa thainai tam sanani musu puilano chini khorang ni team no belai kino tinini sal kathal sal o salo belai kan khaka ham yaparo as a indigenous women ang belai kino hamba yaparo tamni bagai kai tinini salo chini entire program no jata TTADC bai jugalijak o program no coverage khayen phaimani bagai Nike overall ang chini hasteni joto indigenous chini lukorokno ang belai kino pipeline hambai tinini salo yaparo jeng saimano o sal belai kino chini bagai nangkuk mani bahai hemale hayung hakotoro jokhon indigenous people rokni belai kino problem sengi tongo borokni komborna ni fasing thangai tongo thik a jaraono tinini salno declare khlaijaka angkai tini jata celebrate khlai tongmani ka 32 tomo khlaio 32 tomo world indigenous day 1994 declare dongmani apurun jimi 1994 9 August obo puila celebrate khlai jago angkai o salo haino hai chini haste along with entire chini sara world ni joto indigenous people lokno ang borno belai kheno hambai jano